Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. So ndikudira mwanimvesesa bwino kuti ndimenda kuidamo kuti ngati pali kuli AMP akuziwani kuti inu mulipo ndipo muzayima nthawi yotaniyo yoyikira nthawi yotikwana. Koma lero kuti ndikatinge bwelani ndikaiike So, we was going to smoke classes. Let's run that is okay. I need a constituency ministry to run my flight. You believe what? I need a constituency ministry to run my body. I mean, Gambran. You put it. I need a constituency ministry to run my body. My flight. I put some of the people. Sio masulaya ifuna timanga. So ndikubira mwanimvesesa bwino kuti ndimenda kuidamo kuti ngati kwani kuli AMP akuziwani kuti inu mulipo ndipo muzayima nthawi yotaniyo yoyikika ndipo nthawi yotikwana. Koma lero kuti tikatinge bwelani ndikayike mazifika njatira zanu pamutu zikhala bwino iyo ndikufuna zikhala bwino nditenge bwelani ndinyike ili mazichulu mpaka njatira pamutu zanu kala kupitirira ku 60 days imene hiyo ikapa pa 14 ipo ndi 60 days yomwe tikhaibala lero. Koma chipani tikhala chikupanga libe communicate mushiwe kodi kuchitika za tundu wanji nanga tipanga mota mutangana posepa mukapeza kuti sisi nyambi amenda babo ndende kai nanga alipo wina palo alipo ilipo ndeka shiriki leo wewe kitu ndikuikia ikala kuti sisi tunashika na bwela kuna leo ngati ya sisi zameza kutakale kwamba siku ada karibu nyezi 8 9 ya salai haikutaka karibu kubali ame kusijidwa sizoni. So muwasiwa kuti democracy ya chipani cha DPP is open palibe constituency imene sikapanga ma primary. Mukuniva? Kiwelezeso? Bwana. Palibe constituency imene sikapanga jali kodi? Amene mukujambulani. Ndikuti palibe constituency imene sikapanga jali kodi? Ma primary. Kamupesa ngombe kuli John. Kamukati singombe kwa kujani. Kamukati chikajali kaya. Mukati ngamatamika kumbadoka. Mbona kuthandizani? Kakumbeni mandao. Kwa ma primary fengani kodi? Hiki.
chifukwa tikufuna chipani chikhale ndi democracy malo ena aliwonse, titenge anthu oyenera amene anthu kumuzi akwatani kodi akwafuna. Instruction ndakubasa ma district governor wina aliyense musafudike ndi kuchinga munthu asiyeni anthu agwire ntchito imene tingagwirire komano mosata malamulo achani kodi achipani amene ayende ntchitoyo kuti safuna kusatira zapu area ku constituency ku district ndi ku region. Musiyeni ndipasireni kuno musamange nokhaya ife tizalangira kunoko monga takutika kuti apelezi onse afarisi onse tiatani kuti awa ndotumidwa athera apa awatenda nawo tiasira apapa tikafika pamene potu mundilole kuti ine ndikhale pasi chimene mafuna kuchita chimene chocho ndimafuna kusindika kwambiri kuti kumene tili ndi masiti ndi MP athu chonde break pang'ono apapa pafuatira patukula wa parliament so sifu na MP wati akhala licheucheu ukhanga ndi munthu woti yakusuzumira pa basi pakudya nzimbe mbasi ya ndifuna azikhala ndi tuzibula bwino kumene kulile kwa MP yatuko kulile ma MP yatuko kumene kuli manyuko situweseko tiyamba kugwira ntchito andi misonkhano tikapita pali ponse tikupemphera mene mabwelera pano mene mazazira kuno tikatha kuti ininso fanana ise watuluka tikaliso kana masewe kwa mumanisa watu ina ludiku makawa ya anthu mantha ngati fisi mantha. Politics is a risky osawopa tulukani tigwire ntchito pa ground panosopa unyolo kuti tipulumutse chinthu chitene kutalasa kutani kwani aite kumtima osamachita mantha ile okhala munthu kawa likumaopa maopa kwa mfuna zinthu zabwino muzipeza bwanji sungapeze chabwino ngati iwe sunatani sunavutike ngati chipani chimukuchifuna mugwire ntchito day and night kuchizunzikira chipani chikuchitali chimenechi chitheke pano mene tili pano hadi sadaka udapita kumapita makagula solo malo awiri kumavekatu ziko sili sitiyaveka tiyaveka goma kajira kusiri bosira baba umbambo kuchipani sifu na twali kwitimba chipani chimuni chiende sichifuna anthu umbirira anthu aujeni ali kwitimba aujeni kutenga ndalama kumawelengera nthuto yaka chipani chikufuna tigwire ntchito tithandizire profesa akapita mtega ndi chipani chikufuna kodi kuti masokolo ndikuumirira sizitheka gali muno kati kuza gali muno mmoja mulamu kanika kudusa munthu wachipani kunywa ni mvula basi mwashika galasi kudusa kwa mufuna wewe kadi iso akuthandizeni no usabanga zibeno zoya deno afarisi uli bana afarisi agalatia kama ngati ndo itumikira chipani iki ndipo profesa akapita kuthandika nitima watose nizo zatu zose kuti tikananife tikawina koma tisate ma procedure tikumvana mukaenda nchile ife tikusiyani ife tienda ndi anthu amene akwenda ndi chani kodi chipani gavana ngati kubele kuli besiti nyempi tiyambe taima tikuza tibwera kumeko nthawiso idaniso ikwana ndilekera pamene pambuyo akudaliseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.